Sorry. At kasi hindi mo lalaksan ka mo. Siyempre, bata pa eh. Marunong. Oh, jump. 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 Sabi ko jump lang. Jump lang. Jump. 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 Straight. Ano ba straight? Hindi naman eh. Jump. Straight. Okay. Good. Okay. Jump. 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 Sabihin ko na lang. Ayaw ko na dyan. Oh, jump. Dito, dito. Oh, ako na. Yan. Jump. Stop. Jump. Jump. Straight. Jump. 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 Straight. Huh? Jump. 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 Straight. Straight. Jump. So, ito yung leading mo. Pag ito yung leading mo, ito yung stop mo. Ano yung punch mo ulit. Okay. Straight. Jump. Jump. Straight. Bro. Jump. Jump. Straight. Jump. Jump. Straight. Straight. Ganun mo kasi. Tama. Tama. Ano, iinit lang yun eh. Muna. Ano? Dito pa yata meron dito. Sama mo na. Pa, yung sa sipa. Hindi. Okay, ito ka. Okay, jump. Jump muna. Jump straight. Yung sipa nga eh. Saka sisipa. Jump straight muna, tapos sipa. Dalawang combination. 1, 2. Oh. Ah. Oh. Oh. Jump. Straight. 45. At mabilis ah. 1, 2, 3. Boom. Okay. 2. 1, 2. Lakas. Tama mo dyan. Baka tumama. No. Okay. 2. Jump straight. Gaganon mo kasi. Ganun. Huwag mo kasing gaganon. Gaganon mo. Baba. O, baliyan ka. 2. 1, 2. Paano i-apply yan? Diba? Suntok mo siyang ganon. Pang! Pasuntok mo. Pang! Pang! Boom! Mabilis. Mabilis. Okay. Sundan mo siya. Pang! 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 Boom! Aring dalawa lang. Aring dalawa. Binigyan mo siya ng jump straight.
Up. Sini, ano siya ngayon? 55. Sige. Okay. Jump. Yo. Pa. Atras. Okay. 1, 2. Okay. 1, 2. Diba? Dito. 1, 2. Okay. Go. 1, 2. Yung leading mo, baby. Ganun. Parang may buwelo yung sipa mo. Yung manggagaling dito yung sipa mo. Ito. Oo. Ganun. Diba? Kyak, kyak. Okay. Jump mo na. Jump. Straight. Okay. Jump. Straight. Ulit. Lakas. Sayang utot eh. Sayang mo na utot eh. Go. Ay, jump. Straight. Pas. Ano no? Sipa niya yun. Sabi labas yung utot eh. Ay, bila naman. Kung ano yung ginagawa ng kanan mo, yun din ang kaliwa. Okay. Ito yung jab. Oo, dyan. Tapos ito yung straight. Okay. Jab, straight. Yeah. Yung leading, kasi balik. Pambaliktad yata yung sipa mo yun na. Hindi. Diba? Yun, tama. Okay. Jab, straight. Sipa. Diba parang mali kanina, tayo mo. Dapat yun naman yung sisipa mo. Dapat yun naman kabila. Tagad. Ikaw mo. Ha? Ano muna? Stretching ka muna. Yay! Yay! Doon! Upuan yan sa pagkain eh. Kung saan nila. Hindi. Hindi gagamitin ko yan. Gagalit sa staff. Tapos mo magbuka. Dapat doon mo ilagay para hindi nakampalang doon. Pero muna. Uy, dun ka! Ma! Ay, baka maano yung maipita ka ng ugat. Yan muna. 2, 5, 7, 8, 7, 6, 5, 3, 2, Baliktad. 1. Numbers. Balik. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Ma, ba't tayo magpakita? Ayaw mo? Ayaw mo? Nakikita ka. Jump street, sipa! Jump street, sipa. Ganon. Ganon. Wala na ba doon? Ganon. Maganon ka, ganon. Matigas. Ayun sila na ako na. Matigas, mama. Matigas. Ganon. Tulak. Oh, lumog ito kay Papa. 6, 7, 8, 8, 7. Baka tapos eh, kabila. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2. Taas. Ang tulak. Talikod. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kabila. Hindi ko makikita. Kalma. 1, 2, Ma, hindi dikit. Ma, hindi dikit. 4, Ma, hindi nga Ay. dikit. Yan. Six. Okay.
7, 6, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Ay, ba, mag-imbot. Kemot ganon, no? 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. tuhod. Hindi. Ano pa? Ganon. Hindi ganon. Wala. Reverse. Oh, ganon. 7, 6, 5, 4, 3, Tapos ganon. 2. Ganun naman. Split na mo na maligid. What? Pa, hindi pa ni mama nagagawa yung ganon, no? Yan na. Ganon. 4. Parang gorilla si mama. Parang gorilla. Parang gorilla si mama. Ganito, mama. Masakit tuhod ko, bebe. Susuntukin kita. Ganun. Ma, hindi ganito. Turo mo, bebe, turo mo. Ganon. Pali pa tuhod. Aray. Yan po. Ganon. Ma, pwede mo na matagalin muna yun. Hirap ka. Ganon. Ganon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mabilisan mo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ganon ka na, mama. Hindi mo kaya? Eh, nakapag ganon ka na. Ah, taba ka pa. Oh, Santi. Ha? Santi. Sote! Oh! Sote! Si Zoe nagtatago. Popo! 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 Jump. Ano ba yan? Ito. Hindi mo. Jump. Jump. Yeah. Straight. Straight. Sipa. May diretso na natin sa pangulong. Jump. Lakas. Wala ko dyan. Jump mo muna. Ba't yun? Sinuntok mo. Ay, bakit dito ako tampo? Jump. Ah? Hindi Hindi ka. kaya! Pag sinabi ko, muna, jump. Jump. Straight. Pag gano'n mo. Ito. Pag tok mo. Jump. Ano mo, pressing balik. Kasi, halimbawa, ginap kita. Pak! Sinuntok mo ako doon. Ano mo, please. Kasi nga, di ba, susuntok mo yan. Mabilis mo masasangga. Diba? Okay, jump. Tasik. Ito. Okay, jump. Jump. Muna. Jump! Jump! Hindi yun! Jump. Jump! Straight. Straight! Sipa. Sipa! Oo! Galing! Sipa mo. Ganon! Malakas! Tama ko ha. Ay, ingiyag ko sa ano pangalan. Yan. Di Ma, pa tira mo. Sa'yo ha. Oh, Tama ka si mama! diba? Okay. Jump. Straight. Lakas! Sipa! Oh! Lakas! Ano ka doon? Patay pa mo. Lakas! Jump. Straight. Oh, tatanggal yung ano ko ah. Tatanggal yung bahay ko ah. Eh, jump. Jump.
Straight. Ah! Baby, dito ka. Baka tamahan ka ng gorilla. Gumadya. Gigigil ah. Jump. Straight. Sipa. Bila. Bila. Jump. Straight. Makita ka na sa video. Ayun. Okay. Mama, di ba nakaganto ka? Ito yung sisipa mo. Eh, di ko maintindihan sa kamay ng papa mo eh. Jump. Straight. O, tama. Oh! Ma! Ganto, Eh, di ko ganto. maintindihan. Ganon. Sisipa eh. Okay. Sipa niya. Ganon. Oh. Yan. Bakli yan. Yan. Okay. Jump. Ano? Oh. Okay. Jump. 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 Straight. Jump. Jump. Straight. Jump. Jump. Patalo ako. Matutulog ka niyan, Mama. Ma! Hindi nakaganto kapag sisipa. Ganon pa rin. Jump. Jump. Straight. Mali! Ganon! Tama to! Ganon! Ay, naku, nakakalimutan si Mama eh. Jump. Jump. Straight. Ay, ganun pala. Kakagabi. Dito ka. Ano ba pag ito ang nasa unan? Yan ang jump. Yan yung jump mo. Jump. Straight. Straight. Hindi, huwag mo yung para Ay, ano naman diba? sa'yo. Jab. Jab. Straight. Nakaganto pa yung Kasi ito, tama kapag may straight. buwilo ito pag sinipa mo. Pero okay lang naman to kasi sumipa ka. Mama, hindi pa ikaw masyado marunong. Hindi naman talaga. Ayun ka lang Jump. tinuturuan. Jump. Straight. Oh, galing! Ito para ito. Jump. Oh, what? Ganun tama. Jump. Okay? Okay. Oh! Wala. Ma, nakaganto ka pa rin, di ba? Matatanda din. Jump. Jump. Straight. Oh! Jump. Jump. Straight. Oh, yay! Jump. Jump. Straight. Oh! Nakalungkot na yung ganon! Yun! Aray! Bila. Jump. Straight. Ganun. Ang pa. Sabi ko ah. Ganun ka. Bila. Bila leading. Ayan. Bila. Ano? Jump. Jump. Straight. Agaw-aga, nag-practice. Okay lang. Jump. Jump. Straight. Ito ah. Jump. Ako, jump. Pick. Ay! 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 Ay!
Jab. Pick. Yung fake. Dito na muna ka na. Paano muna tayo? Hirap yung fake eh. Fake. Ito sa leading mo. Ito. Muna. Jab. Pick. Ipitik mo siya. Halo. Galing. Pause. Okay. Picky. I will Ulit. see you. Jab. Prepare ka na kaagad. Pag ito mo. Ito mo. Jab. Ganun mo ang paa mo. Pipik mo siya. Tapos, ikot. Pam! Tapos, iba. Yan. Jab. Prepare. Pick. Yan. Oh, tapos. Yan. Wow! Oh. Diba? Ganda. Okay. Pick. Prepare. Pick. Pick muna doon. Kinain. Prepare mo kaagad. Okay, ganito. Tama yan. Ganito yan. Oh. Suntok siyang gawin. Ganyan ka. Boom! Tapos, pag nabugyaw ng pag! Boom! Yan. Tapos, siyempre, atras ka. Boom! Sipahin mo naman dyan. Okay. Pick! Ito na. Oh. Bago ka, ano? Shoot mo ganyan. Wow! Boom! Yung sabay, oo. Sabay to. Hindi, pick lang to. Gaganin mo lang. Boom! Ba? Relax. Bila. Oo. Hali. No. Ay. Wow! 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 Galing. Hilo ka. Ayan na. Okay. Pick. Jump. Boom. Relax mo yung sipa. Ayan. One. Pick. Oh. Nabibilo ka, nabibilo. Nahihilo na ako kaya ikot. Pawis. Dito, bebe. Aliwa ang sinasana sa sipa. Malakas Ulit naman. Kala, kung ano yung gagawin mo ng kanan mo. Diba, diba, Dok? Kaliwa mo na, litin ko. Bang! Bang! Ito naman, kanan naman. Kanan. Lobot na ako.
Matik naman si Papa. Saglit, eh.